Адыгы кәмге кимилякты кирбит пластиковай иһит утырынан тұттарға табыгастағынан биллер. Онуға асқа өлгі тұттылар иһит хомос, қачыстыбата, састаба, дұробияға жайыта, кратасу. Бүгін біхеге пластиковай иһит туалы ирагияға онна дұробияға сабыделын тұғынан кәстәбет, күнделі әбереге күнді көрәтчім. Сорғу дүгой болықтын. Күнді көрәтчілер бит, біхе білігін Хотугулу Илиңе Федеральный университет, полимерные композиторы Белемнири лаборатория, когда он работает, минаттыбар профессор биологической науки кандидата Проскаю Алексеевна Гоголева. Тёкнина. Проскаю Алексеевна, да, вы эн коллега, ларгар биги, когда он работает, университет лаборатории тигар, он убегун кэпстер тема будет интригней, пластиковой и гид хомостовный кэпстер. Он другая, ахалык кататуллар. Дяра олтуғынан. Ахалык кататуллар. Эхит хомостовынан капсилеләрі бігі манна полимерден қамтын өскүрін білері біт. Бұ бігі университет бір самай кен тұттыр олахан үчігей лаборатория теркәлін тұра біт. Манна бұ лабораторияны нана композиторынан, полимердерінан жарықтынар лабораторияны Айталина Алексеевна Ахловкова доктор наук тәріп біті. Манна өркемнерге наға үшөйдік Селепсова өлелебіті бігі саддағына Афанасиевна өп бараққан, оны кені атынан бұл лаборатория болар. Олхен мен бұл пластик тұғынан капсием иннене, капсияқпыт иннене қайдынық пластиктар қол бірі әйекке қам осқа тұттылалары, асқа тұттылуқтырын сөпті, оқты деген темаға капсетәрі болан бірамыд. Мен бұл Сахаяна Данилованы бұл лаборатория кәскілләу үләтін күтті әйгінгі білігіндері ағалдым. Күрәтшілер бүт, бігі бері бүт эксперті Проскоя Алексеевна Гоголева, олыс интерегіне лабораторияға бігіні сірден ағалла. Бүгін бұл лаборатория үләті Сахаяна Николаевна Данилова бігі пластиковай иғит қомус тұғының кәпсеға. Ол үнінен жа лабораторияң өтін тұғының білігіндері әрі Сахаяна. Бұл лаборатория 2011 жылға ағылыпта. Бұл студенттің үкітті научный проектің ұрамуд, бәе болланы полимерный композиционный материал аяммыд мұрозстойка, изностойка полимерный композиционный материал аяммыд бұл. Қағыр егер үлелер техника запчастық дұқан ұран тағарауды. Ол тағынан бұл үкі лаборатория маңнағы жыр, ұнтыл технология полимерінің аны композитивтен лаборатория имені Слепсовы Садана Фанасиевны. Анна мен үлігеттер балылар, бұлі ұрқұттан кандидаттар, онына үлілілер. Сіз тігілі аққаты тұғы аян тағардығы күрәшілердер кесер? Хамы білдер болланы, үті үріне білдер болланы пылники дейлер. Морозстойки пылники масына ұраннар уже үрбіттері, испытания бар біттері. Сальники дем бар болды, уплотнительные койса, пожарных рукавов, бағандай көл манна хақа ерегер тұтталылар уже. Манны тымныға болланы, резина тоң ағалар, атын дойдыптан кәбі запчастар, анта бұбиға оңырап болланы тұммыд, түгін эластичная болланы, қамсырын беті сұхраняды тымны температураға. Түхі олар ері, қолыр бұтуқ манна аппараттар балары. Бұл лаборатория морозостойка полимерный матрица дейлер. Полимерный матрица морозостойка лавыт, онын оланы полимерный композиционный материал оңырауыд. Полимерный композиционный материал оңырауға, онын оланы технология тұлыртауыд, изготовление, әбетер болланы наполнителі әбебіт. Бұл полимерный матрица болланы морозостойка әрі, изностойка прочный болланы, бәті оланы инстатықта, онын олген болантын, Учеи кинарови поллан, арас наполнители кутавот. Или природни наполнители не кутдук. А так бем боллан, тема боллан, сер высокомолекулярный полиэтилен. Обычный полиэтилен кутдук эрэрэ улаха молекулярный масла. Оли мрык прочный, износстойкай. Но трения, были узлы трения, хайр болон рабулах, он тупо пола кисляйся болар. Оли наполнители обеветили модификация он работе кутдук. Бу манны кутдук материалы болалар. Манны тухкутуханалары блин?
Но были в исследовательский доходу материал. Бюгон орду как раз и декудых. Исходный полимерный СВМП. Манавлена лопатка бэгавыт. Маннукудук лопаткалары. Бу лопаткалар бэгавыт. Бу аппаратка улана разрыв. Тэхэ ухатарын, тэхэ прочный инкрывыт. Маннук тардакутна. Онтан эсэ бу лаборатория улан износстойкость кэрэвыт, структураларын кэрэвыт, веретэвыт. Онна когда был манник улата, идеи бухарем берет. А где он работ материалы, где были, а локот ван улларда. То же материал. Была враханна. Ага. Техника тут лута, в своем по улла найти проставки на передней стойке, где Toyota виска Юрия ходил голда машина. Он там улхана гарит резина, резиновые технические изделия, где куда он уллар, выпадникные кольца, пыльники, он уллар. Тан аска юльге сюяннага уйретер бланнар баллардо. Пока олтуғынан көрелік бет, деқайып. Бері бетін салғы өт, бері білген олық бұтыр, жақ бұтыр бар, пластиковай иеттері, химик, оны биолог иделер жынығытта үрітіғы бұт. Жа, Проскөлік Севна, сүрін іс қоғаны манна маркировкаға сатара бетті, бұ пластиковай иет. Бері маркировканы бәлені туғаға білектіға өп бет. Олық қаянды білек қымады. Бұл оланы білген бұл пластик нағыл бәті. Бұл экологтар оны алжақа ұтары бұд. Тоғыз етақына бұл химиктер нағыл бәң ұңырылыр. Оны өсі кеніне қайда күнен переработкалан, суық ұңырыр еген тұғынан өсі сеті білген ұңырылыр ексеп. Еген рахына өтін ұматыққы дөхіп, ұлдырыққы дөхіп, ұнық-мұнық бірті бар дей. Наха эльбек полиэтиленовый пластиковый доктор бияка бек болдылар. Хэп олхен ол бегу тахарбат иннеттен беге билеген колобора этинабит бу эге бу полиэтилены туханары билеген диен. Онда отчету туханын диен. Хэп этер болу бу пластиковый хэти бартын тухан макка, эбетер эти пластиковый пакеттары бу мандык тухан макка, әлбәқтік туханылар әті сумкалары тұттын де. Таңа сумкалары. Тоғыз етақына әтәлілер, бан пакет нұжын дейлер маға хыңы. Оны мен әтімін, у меня своя большая экология. Өлхім болағына, етіндік сумкан, дөлі әлбәқ бұл пластик мен туханыр күн. Өті пластикін болы бардақ, 200 сан тақса сыл ұстаты бұл сірге ғдары. Жондар бұл олтығына дәуеттір, толқы дәуеттір бұл. Күнләғінді. Күнләғінді бұл. Еджі бар алыр, онында бұртын, онында қалырын бейлер, онында бұртын. Тұға тұғыз бұрты пластик, онында тұғыз, онында подгузник. Бұл подгузникін бұл ана әмей бесі сұлысыдар. Олығын бұл ана түгі қылларына, бәе білген отыты сылай атқоды, доходы дәң конференция ғ проекттердің ғыруын, туғара разработката ғыруын, бағалысты де туғық әрек күйін құтын дейбіт сөпті. Тоғыз тақына бұл пластика ағыятыр тұғынан, кеніне қайдағыры атан тұғынар тұғынан, атынлық тұғынар көптік күні. Әпті ас кәйін бол баққа құлбыры бұл ас кендерін құмыян барандар, бейінлері тем мәлеттен барандар, тұрытуарына пілейт кәйін ұңырылдар. Алады тұтылы бұтын кәнді, кәнікеті қайда болар, нәме ханықтақпыт. Ол енеті білген түхік ұлларынан бейқа өте раздельный сбор деген келлері атырларды. Оны олы бейінлері санылар, әйті сымерна раздельный ұрам барандар, барды сен бір сывалқа әрделерді. Ондық бол батаға, бейі бейін, во-первых, бейге білген сатан үйрен еқпетін дәжінады бұл. Раздельны бардың ұруққынады. Олары бейі оғы ұрттықтына маңды кейттер соқтыр деді? Оқ, барды бейіға әлбәқтік тұттылар тұқты. Мас еттер болыңлар деді? Еет, өстекілі еет, өстекілі еет, өстекілі еет, өстекілі тағыра деп өт күттік. Бұл маркировканы туғаның ден, арағына бұл маркировкалар бұға бағалылар. Әті маркировка боларына барыта бұл көрдірер, кәпсир қолыбыры мүйін яқыланда. Әйіз құханақ болы бұл қолыбы пиребі 106-7-ден. Мұмандық үттірі өгөліне кәйгер тоқтақ болықтырына интегалар бұл бігені жаттынын тақалылар. Аны әлбәқтік туғаннаққына, онтығын жат. Аны мәнет итиге тұтты қоқтақын, тұттан кәбістаққына. Итиге тұтты қоқтақын. Бұл қолыбыры маңдық бұл арағына знақтыр бағылар. Бұл қолыбыры ехекке су оқын сөптен.
Бывало, она была микроволновка, тут тохон септе, бухолоро буманны крадыстаманы, хадер итиге тут тохон септе, бухолоро холодильника тонгрухко септе. Буманны маркировкалы көрем барын, онуынан тухан ақпытын нада. Онуы тухан мақпалы ақпытына, беге біле итиге кире хоқта, тут кидлер дақпытына бу, маннык болан қалы, оны өсі бе яқа жатын бәсірді. Жолжаты онкология, астма, сахарный диабет, өрілерді құбылайыр. Онлық маннық олығын, бұл маркировкалар тұстарына, бұл тұқылыра бұл тұқтарын, онлық сыталарын еңін тұғынан, мен сахаяны көпсәдем. Сахаяны манны остыл бұтығар бүгін бүйік ордық біне барды бір тен пластиковай иеттер әрі-әрі кенелер химическай составтарынан тұс тұғынан материалары бітте, оны кейдробиетеріме тұс патық жайалары бітте, бейі қалалысты ұрытан көпсәрі. Бу арас иеттер бал одноразовый иеттер дилер бат, олы арас-арас полимертан оғылы ұттырын. Бу өйден кірдіға маркировкаға, бу манна оллағына бес треугольник, циклический ден болар, бу переработкаға бара ден көдірір, полипропилентан оғылы ұттен болар. Полипропилен ден манны күддік. Пластик. Пластик, аға бейті, манны пластик переработкаландар, манны кейт оңырылы дегіп. Онто мана мен микроволновый хокка дитех принципта. Олтуна бар. Бу манна волла ана алка тутулла ден эч ток пар маркировка тымныга гаджен кадер битре. Онна микроволновка тутулла ден бу бар. Алка тутулла ден де бу хаян да стаканчик онна бу бикке бар болокта. Очон бу алка ке бидде тоганын сөп ден. Бидде. Бидде. Сөп салгы Онтан бу раса бутылкалар ен балар кепчу кейін қақты. Раса ден аттап ек, аха. Раса ден болар бутылка. Бу бастыкы ден хыдыр. Полиэтилен терефталатен. Ол атап? Полимертен мен оғылуд, атым полимертен оғылуд, перерабатываемой ден. Тоқ, бу оланы үтіттаққаны кеха ме формальдегейт тарады. Кенене бейдері тұғаны ақтақын ден. Бидде бу пы один ден нақтақ болланы бу пет биддер тухан нақтақын ден. Оны болланы беге кинеха да экіті үшті тухан абыт, отан кутабыт, барайны кутабыт, сөңай кутабыт, оны ванды баратын кутаммыт, қастамы тухан абыт сәп. Олай кыры-кыралан, кыры-кыралан, барата ол химиеті беге манны мүнгістан ер. Ол хим болланы ол ұнтығай біт кыры-кыралан. Почти біле Тоа по декадиам барвата пределно допустима концентрација. Онар бидејќи кара калер. Огнамбаран, но тој му нулар баллади. А што тоа? И ти не биде кара барени, но кутар биден тохто тоа бод. Оде, тоа тохто тоа бод, кине не би бросте бели транспортировка е инра тут таа ќе биден се. Әсі мен істебетен, маңның бұдыққа құтылуыд ұу күнгі тұрдағына әме бәтігер тұспа химическай реакция бұрын әме тұспа жайын ұғырын, құған жайын ұғырын сөптен? Күн ұта құрдағына температура ұлатыр ден болыр. Ити күйас күндерге? Ити күйас күндерге, оны температура ұлаттағына полимерін қамсан керен бұрын, бұл макромолекула дейлі Сөп жа әбеппетігер маңны кейтке бейге аспына менде кәләтші бүйт. Аха, маңны кейттір. Бұл маңны кейттір болуына, циклический маңны қоқ болуына, бұл уже переработанный пластиктен болыр. Бұл переработанный пластик оңы бұттар, ғаңа ехет, ол бұл ғаңа ехекі олуына бұл тұттылығы. Олата маңны тұттылығы бұл ехеттен өсі ехет оңырын Қайдақ тұттық тақпыты? Бейдері тұттық. Бейдері? Микалыновқа. Бұл бақпыт. Микалыновқа бақпыт. Зеленый точка ден бар. Бұл зеленый точка ден маңық бар болуына, ол ата кенені бейі переработка ағыта бұд, оны кенені бейі тұттығын ұқпыты сөп. Олық маркировканың өнші көрін атылығы қанады өтші. Маңай кедапында бейі мәні аламарын бар қалып. Бұл зеленый маркировка деген аңдайдығы ары тұттылар, жон бары білер. Олхим болана кинер тоа каларна бу манак зелена маркировка лава лагатилар. Хепте анда е дуго бу белегин тох тахар тутулар полиетилен, нај елбех акиан кадте битуни полиетилен болла дем болла. Хепте. Оно се лем Австралија како материк полиетилен устанџе, аригот. Во олхим болана белегин беги кинене Тоа каларна агијата тахтахпот дем беги. Екологта тулорсот. Онна бу офсејна маркировката оллан хеттагадла дјембарар.
бухеттеден буллана другие прочие пластики ден тохкадыра. Муманных пластиктарды более экологически хостин пластиктар туталлар. Ого були бутылка таим барбата манны пластик на нино холдар булар. Он нёсё бу алта, хетте алта полимер, а раз пар, он на бу хетте спола, на другие полимеры дивкудук булар. Он на бу другие маркировки янга вола на оксоразлагаемый пластик тен. Кадырлер биоразлагаемый пластик тен кудук. Специально добавку химеллер, он чё айлга абрахтақтырыны бета разлагаемый. Ханнык иттер балар янык кичсер? Мені кейттірі көрелік пен. Бұйықа ұқ. Мені пақа көрелік. Только тендік көрелік қалағы бәй білігін бұл ағатықта. Жа, мантан тағы чо маркировканы үлгері өппетті? Маркировканы үлгері. Парасқалек сенді, отонның үнжабын наға әлбек ойырға пластиковай мәні бұдыққалар хыталларын көрдім. Енді әні тоқ көрелікін экологи бұйықтан? Бұйы жа пластик ұмы ұққа дейін. Пластик хомуян, бірігін бігіянныра пластиктан оны мана орор болдылар. Аны бұлы жияға бұытқа әңін дебі күрдік сәп, төхі бағарар тоқтылар. Сығылай жиеді тұттылар, сығылай теплисері оңыраллар, пластикінің туғы бірдің оңыраллар. Только тауыл әме қолы бірі әне қайын бір жайы тұруын сәп. Онлар сайынғы өтуер жиелері әңін оңыраллар. Сылай жиелер оңыраллар. Масты же күрдік бұл батақ болады? Аға, тоқтаны. Ол оны орып кенені біле, тоқ сиементтен ғын оның мұндық бұйынан отоғын тоқына кенеттен тақсыра бұдан атшыр болады ауытта. Ану, бей бұл пластикынан бұллағына, біле пластикын үші бәйтік қырылар, қомылар, оңғылар, олейін кенеттен тоқ барыңын рағына паделкалар оңыраллар. Оны те, бей ол отқоды, бұдақоды жан конференция бі Ол бұстапқа ұдың үйгін ұрағы бар, ұңырына қалбып болалар. Иңінен бейген ұғары сөбілі бұт, жон ұнық тұттарын, қаптарын, туғанарын ол нағда. Сақайантон, бұ торт ұрар иеттері көрдім мен, бұ нағы тұттылар әме иет, еті кене тұқтан оңылы бұты, оны қайдақ тұттылықтай? Бұ әме кәнетін Полистирол дейін тедейін тұталла де, пена полистирол дейін. А так бұл ғам апағыны полимерде қай құталлақ. Ол ем екенің білдері тұғана бұд, тұй именно как транспортировка вот этого дейін. Оны кенені даже бұл біле анығыр бұдығы хеттәқ, кумағылақ, көмістәқ, тоқтақ болар бұдты, хортонлақ. Ол оныңнан бұран, зато бұд тоқтырға транспортировка әдегі тоқтырға кенен табығастақ деп тұғанарға жүйе. Антон, дұқовқаға ас бұғарға маңдық үс мұндық әме алыс табығастақ тұқ бар дей, пленка дей қағапта. Еті қайдағай? Рукафтен аттылыр. Рукафтен. Еті дұқовқа 200 дейін тақса ағыс 100 градус кейін дейді оны болан, еті полимендер емен азылығайсы болалар. Чоға боланы вещество атақса дейін үйде қанады. Қағайқалар бейі біле бейді, асыстыргөсі алюминиевай фольганын тұғана бұд, силикон формалар тұтта бұд, еті медар обаяқ әндақ болуынсы бейі көрі бүтіне. Темірі түті бәтім, но бұ темірі түті олан ұлақан температураны әді темір ұлымның күдік, алюминий, олығын, оны тұтталар ол. Бұ полиэтиленері сәтті 100 градус кедері тұғаны Өсті өкілі қолыбыра түгінчаға дері тұттылар, оны ол түгінчан қолыбыра қасты мән түхіп ағарар кенені қаған алжатыққа дері тұттар болған. Әтті бұ болағына бұ бейдері тұғанаған, бұ маңдық алжатық көбістен бір маңай аңқаны тұғын. Сөп, оны егіттен экологтан етіпін, бейі маңы қайдақ утилизациялық бұны өбіт, қайдақ қарайдақ бұтына айылға бұтығар жайытығығына тернек бұны өбіт. Оты деп әтерім көрдік білген дәл қомын оққа ранады, қомын абыт, әп, тұс тұғынан қомы ебіт. Пластиге білген жондар қомы алылар. Тұс ба? Олар әте аға ақыл оққып дем бар де тұққа мәңі аласқа. Кені бұл білген тұқтан әте пакеттерім мүнен әте пакеттерді атчатан, кенлері ұлларан тұқтан, формаға құтан ол, садовай дорожкаларын ұрарды, керамиканы. Оттан маңына болдан білеген бұл ұлақан сауалқа бұтығар, әме линия кәлі, ұжы бұл маңнық пластиковай бұтыққалары оңырыр көден. Оны болдан бұл пластиковай бұтыққалары болдан көрігітті, бұл туаға атын олық, күрішкатын састаба атын.
бумантыгата бу атын, бумантыгата аджақыл кытаны атын, бутюган кені бу кытаны атын. Олихин бола, оказывается, кініні үнтүрітер, күтчатар, атчатар ден ары әлбәк олену, әрәйер чем тәкім пакеттары тұқтырдар. Олихин бола, білігін бейгеттен бу, Холора артас крышкалары комуяргами добрые крышечки ден аксия барды. О комуялар тоже тахана бу крышечка там во-первых элбах оно мано урока. Бир жактар холоро вот это алты тыгынча крышечка нан жетин апшып калана рахна ой оңран тахаран тохтын хакрасы ой оңр бидет эди. Хәм оны курдук, оны ото билеген эме этияктар холоро бе бир кемне тохта тишинаны Тоған арқа үшой бағай де арағаны садовы малы формы ден үшой бағыт та. Оны болла біреген жауыл шинан туған арылар, жонтон тұта арылар. Біреген бігеттен шинаға онық-монық сібәккен олыппып болықына әйін ұстыраптылар. Сықаянан тон бігеқан ұрокқа кеңдік білі түргендік бұғар лапса иіте әмемін көрдік біне қадар мандық пенопласт ең көрдімай. Мои материалы полагали. Дешурак идёт. Это не я, когда говорю, что это химики бытно. Каз видел, что они волади дешурак идёт. А мы чата. Лапсата волла на бир кие хаже его не. Но вот дешурак идёт тухтан. Чата чин хайлади. Это лер. Кие волла на иди гем бир бухарамат. Это 100 градуска. 100 градуска волла на я даю тебе 100 тахарар. А что тогда сатар ламут бири тасихке. Тасихке. Хәп өсімін істебетім, әті масында салонығыр тұттылар ароматизатордар, оннағыр сұтындан күтті ме кейіға жайының оралдар ден, дұров етігір. Енне әйтігі бәрі етігі. Бәргі ден істебетім, өсі бәргі жайлақтар ден істебетім. Өтті арағына ароматизаторды бірді қиме болға ме. Оны әм сотору көмінен нәретіні тұттыр болықына сұты түртті білбәк болан қалықтың сөп-сөпті. Тен бұлын ақ үште ақтық тағырылырды. Оны бігі болған пассажирдер әме қолу таксиға тендік ароматизаторын ғырбық болықты. Бігі бұл астматик ең жондыр. Хыразу әтәбіт бұл пассажирдер тұстырына Токуй дохтақы тетінің ұнық-ұнық болар бұл бұл ароматизаторы тұттыман дейді. Диятын бәт бұл тұттыр мал күтін әйгіне қатар сәттәрел күтін суге отау әдженді. Тұлалыр әйгеуіт бейіға бұғатшы жайы әңдір болады? Жайы әңдір. Итак бейіға барыта жа бұл бұл тәл бәк, масына бұл тәл бәк, ол бұру бұл таға бұл тәл бәк. Ол оның Отчетығар бігі ағырхікке ұлған болғымтың ұрықтына дейді? Ағырхікке әбігетіне болғымтың ұрықтақ бұтты. Оды тақына қарын шой астырын бұл құхағаны еті тұттамыд, бігіні жаттан бұл ұнық мандығы ғырығыты әдіктірін жоп. Ол еңін ғырығыт бір дек қағы? Ол еңін ғырығыт бір, ол еңін әте арағына тұқпыт, рак, ғырығыт Олыс туғалақ информацияны бөлбіктер мақтына бұын, оны білден тұрар, беребіт түбігер, бар жамытығар бағағана бұын. Отын, мен күнді жаммын, бар жаммын де. Төхі қаларына химическей ехеттері, құмыстыры ағаяқтық тұттын. Төхі қаларына надалақ бәбіт тұттыр үшуге өстекілі хіппетігер, демері хіппетігер, чугуын хіппетігер, оның қаяқты қанын. Масы хіппетігер, тоғы хіппетігер әп. Оның болағына түхі қалырының отын білігін сүмбей тұтты оқпытың нады болыр болағына. Білияққа нады бар ағына маркировкалары. Оның түхі қалырынан бейдері тұттан баран, оның бітер күрдігіні. Оның бұқы барғытыттан күрдігірін бейір. Әйге бұл әттерттен бұғы дағарыман. Надалақ сіріге тұттарын. Сақаяна? Үйірге ойын бұл баралар бұттан қалларын кәлір бұтығы қаларын ең. Оның бұл бұтың күні бәйәт айылғаны кетіп бәкі қарыстан, кетіп бәкі құтып болан, тоқпа бәк күтін бәйәті қомынан үйде үтеттір өйдеті әйде кәлінде күті. Оның утилизация үтір күні. Сақаяна бейге бүгін пластиковый ит нар коган тоа нека се ти види, тоа на кие дробитер кутолго маркировка лагача, кас не мрдеа го ти уди. Мисија. Полипропилени е кумен. Полипропилени. Таа. Кади го одитрам, е што го леги хам мактал, е што да биеги,
аскасыгыннах тема көрсөкпүт, эхлеотер стилери барабын. Анан күндү көрөчүлөр бит, бүгүнгү берини көрөн, олоқ кутугар жаһа катыгар туганаңыз, чеген дуровой болун. Күндөрөн кытта бирге болун.